Neihloumei salam rui meic mathiuna ta thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Sei hei ni kaipouc gaymei Ravguangc rui na aniu khang kaganv gaymei katuang lat ta kathay dat khang tiiloumei khang ta thuanc ku e. Mbu layna Lubangluang Baptist Church, Khoupum biak thangc rui na lu gaymei tei kaniw khwan gaymei rui na zay chuyna zayloumei khang tei Ravguangc zaeng khou rui na thuanc ku e. Nangniw khou khatni church mei nunc guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw pu di o. Kumna aniu rui na sei hei salou ni twmei thu pary pou hei pary rau luailou kan ni thei katuang lu akhat kingchamlou khang twna sa bam e. Mi tei pary luai sini tat kaphung kaphau nga bamlouna kingcham khou twna kumna zaenghuay tuang e. Ta kamei hapta kanei kathumh khou aniu minna kathay kei kan the. Tabui swna Ravguangc tuang simrui hei aniu sw nina, thowkumhmei rui sw nina, ata ni kalou puni dai, thowkumhmei ta piulou nina twmei hei aniu hei gayna kathay kei kan the. Heikumna sei hei thu nimloumei swna kaipouc Ravguangc tuang taanv hei taanc thau lak khou, taanv hei taanc thau lak khou twmei tuang latku bang khou aniu ta khat zaeng cham khou, Bible tuang bam kadai swna Ephesi tuang kadum 2 kariang 8 khou rui na 10 ta kumna paulou pu o. Akhat da rui na Mark kadum 16 kariang 15 tei heikumna pau chamlou zaeng chamlou e the aniu kadaw gay ne twmei ta kumna salou nimei tuang the. Heikumna aniu rui na sei tuang Bible tuang siam kadai swna Ephesi tuang latrik khou tei zaucpui the thay e. Ravguangc rui na nthan thiak theng a kumna hylou the. Aniu ti hei puan si puan mak khou, dam si dam mak khou ra katuang plan naina bam khwan e. Heikiu thu aniu ti hei simrui tuang taanv, kaipouc tuang simrui taanv khang twna aniu ti hei damclou tuang e twna sa e. Kum ti thu aniu rui na lungc patmei tuang kabo hei thu kaipouc tuang simrui tuang taanv taanv khang lungc pat tuang e twmei tei aniu thaylou khou. Heikum twna kandih khou rav ta thaymei ni, thay makmei ni simrui tuang taanv hei thu kumna taanvna bam gay tuang the. Aniu khou ningtha tiilou e twmei thu, kaipouc Ravguangc aniu ta damcloumeipu kaganv kathuic zaylouna bam e. Kummei thei tingsaeng zaeng aniu ta lungh khang kachaeng tiiloumeipu tei simrui sw ni ni, heikumhmei tei meic baihmei ta simrui sw ni ni, puat baihmei ta simrui sw ni ni twmei hei aniu khou ningtha nai e. Ravguangc na khat swna Ravguangc rui na kahawmei thu kaipouc Ravguangc ta simrui swmei hei the. Lungning dai tu the lena, suai mak khang the le twna kaipouc Ravguangc tuang simrui kani taanlou khou, meic baihmei tuang, kummei tei meic baihmei pu tei, kummei tei puat baihmei ta ni sw khou twmei tuang lungning chwn hei thu latmei di the. Ravguangc rui na khat kahaw mak khe. Katuang lat Matthew khou nthan thiak thang hylou e. Aniu hei kaipouc ganv nei ti hei simrui swmei ta kamei kahaw mak ge twna sa e. Kalam kiu thu khat ta nzian hian, khat ta karaeng hian puni de. Kummei zaeng khou rui na kaipouc rui na kahawmei twmei thu simrui tuang taanv hei taanv ni thei kakhang na khat taanvmei ta rui suaihiamlou tow puni. Kumna kanei kathumh taanvmei the, simrui tuang taanv taanvmei the tu kamei kahaw mak ge. Heikumna hei tuang salou bammei tuang hei aniu amu mak nga kaipouc Ravguangc tuang simrui tuang taanv hei taanv mak nuh mak ning the twna aniu hei kanac khat swna, kaziap khat swna ning lana taanv khang reyliangmei khou ai kum katiulou ni the. Heikumna Ravguangc tuang taanv kiu, simrui tuang taanv kiu tabui kummei ta tha, tabui tan thuk liang cho twna kumna aniu zaucpui the. Ta sei hei tiilou kamei tuang ziam Mark khou tei rui zaucpui than than theng a hylou the. Heikiu thu kaziapmei nunc khou salou tuang the. Ravguangc Jisu Khrista rui kaziapmei nunc khou salou e. Asei hei nang ai kaziap khat swna aniu khou salou da re. Heikiu thu gaychamv hei kandih kun padeih khou dinc ta tho. Gaychamv dinhmei tei nthuk liangmei Ravguangc tuang taanv nthuk liangmei, simrui tuang taanv nthuk liangmei kiu the twna kum salou the. Heikumna aniu rui thay e, mi tuang lat saloumei hei alau ganv thau, twna ganv, meicpui meicpu meic guayna khang san cham rap ra salou tuang de. Mi hei missionary kummei tei evangelist, pastor, reverend khang na rap mak ge, deacon nunc khang na rap mak ge, leaders khang na rap mak ge, meic guayna khang salou tuang e. Gaychamv hei dinc ta ro twna salou e. How e tau hei, ganv sa thu kaniw pi nruat kahow bam the. Khum tuang chu kai, apanty khou Christian tuang panty khou pary akhatna si ai raclou zam mak e. Sei khou rui na rav thau nimei twmei kani khou, rav ngam pala e twna kakhan bammei nai. Ganv sa tei ni how de, kakhan bam e. Ai thu charuangc khou khat si ding thau ngam mak e, makeup kadutna khat si ni ngam mak e. Ganv sa rui na kumna kakhan bam e. Ai thu meic mang khou ding thau rap ta arua phui tiu thuna lat thu khat si ni nrau pa ngam mak e. Baihmei tuang taanv thu ai taanv diu de. Taanv puni de, taanv ni de ki thu Reverend Pulai, ai cham dinhmei twmei na thu ai thay mak khe twna kakhan bam gaymei ni nai the tau hei. Tiki thu Ravguangc rui na thu nthan tiak thena hylou tha mi ha alat ni ramh ha. Kamei rui na nthan tiak the kha lwmloumei khat sw kan e thu, ai cham hei dinc ta ni de tw e. Hei kiu thu tabui kumhmei tuang thiak khou sw ni tau tw the. Bahap tau gay ta ai pary, pakamei pary, tingkum sui hu hang pakamei pary ta raclou ni twmei thu, ai rui na Northern Baptist Theological Seminary, Chicago khou preaching tuang class khou rui na ai paralou tawmei tei salou ni e. Hei kiu thu hei the aniu tuang oja rui na sa the. Chamna nunc le, aniu tuang class hei group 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 khai pat lana, tingmei gay gaymei nangniw khang damclou lana, preaching tuang trip khat aniu tat puni e twna sa e. Hei kiu nangniw nuh thau cho twna aniu khou than bu e, aniu chwn than the. Khoutei aniu hei kakhatna khang simei khe, neihlou neihlouna acharimei ram gay di the, gay hak e, tat mak khou ai thu tat ni the, ai thu chamdanv the tw bam gay e. Meic guayna rui kum sa the. Aniu rui na neihlouna tat nimei chwn naimei kiu thu, class room khou na kadungc a, pary hei dam chat do, hy chat do, ro chat do, khat khat hu khou na kha ro bammei tei aniu kahaw mak khe. Kaganv ling khou, maansei ling nunc khou aniu tuang pary hei ro bammei tei ni aniu experience sw ni the. Heikum timei thu aniu khou hei mi tiu gaymei tuang, pat nimei tuang hei nai pi zaeng rui tat ni the twna pan zay thau hei tuang the. Hei khou tei aniu tuang oja rui na class khou hei group group damclou the. Hei khou tei aniu group khou ganv thumh the, ganv thumh ganv thumh damclou timei thu, kumna aniu ganv thumhmei dungc kai rui na tabui tuang pary hei aniu hei rolou khou tu twna topic hei phu thau the. Topic phu lana na, aniu sa the, nang minute 10 rolou khou, khang khat ru, 10 ro lana, nang rui na hei tuang khou dam tho, nang hei dam tho twna aniu luailou the. Ai rui na damclou nimei tuang portion tei laa pat the. Laa patna laa khwan tingzin, kaganv naimei khou ai hei hy the, dam the, hy han dat rei, pou dat, gaychamv gay da, saeng lang e, ndui lang e. Ai hei kaganv gutna hy han dat, hy han datna kham tu luai the. Hylou luai nang tau thu, ai hei simpho sa tu zau ni the twna simpho hei pho hang sw na the. Hei ta luai the tau thu twna, atuang facial expression kummei ta atuang movement dingmei thik ri kaguay hei ntwn ni de twna mingsian taimei hu khou ta ai hei ding lana ro chat do da the. Kham khou ta nuh the twna ai hei ta hang ready di the twna ding the. Apammei ganv nai ta ni nuh the, anei ni nuh the, ready di the twna nkhwan bam khwan the. Khoutei aniu tuang tingmik guang tang the. Tingmik guang tang rap tu khou thu oja le aniu ganv thumh ganv padeih hei nam khat thang phungclou pu the. Nam khat khou phungclou rap tu khou, laa khwan zai simei ganv khou tang e. Khoutei oja rui na kabam khat khou rui na khat khou rui na khat khou rui aniu ta phungclou the. Aniu rui na gu reymei tei khunggup huimei kai khou phungc gulou the. Tan ta mak gaymei nunc guay tei aniu ariu the. Meic tang tei hei tau zanc dim lana zuanmei tuang kai khou ni gut the, ariulou the, kachulou the. Meic tang tei samtiapmei kai khou ni gut the, ariulou the. Hei tang tei aniu rui na meicpui twmei thu kaganv sa mak nga thei kan tina, nungai mak nga bammeipui tei ni aniu gun ariulou e. Meic tang tei thu aniu gari khou kudungc lana kabam baih hang ta dat e. Hei tu laupuk khou, laupuk khou tan tatmei nunc, lau tatmei nunc guay na tei ni aniu ariu da the. Heikumna tat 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 bammei ganv khou nei hei tu kau hak si ku tho. Ai kakhat e, tabui kumhmei ganv khou rui na aniu tuang pary hei ro ni sw ni twna ai kakhat bam khwan e. Arana rap mak apammei nunc ni kumna kakhat bammei za e. Tu kumhmei ganv khou na ra aniu tuang pary hei ro ni chau twna. Tiki kumna kakhat bam rap tu khou aniu tuang oja rui na sa e, Nzianmei nunc guay le, nangniw sei hei sw chui the. Tingmik ni kau hak the. Kai han dat la khou, zing mak khou kai tang sw la khou na sa pura tu ta aniu hei hot lou lou the. Angak the, bap tow mak khe. Aniu tuang rup khat rui sa e, ki uza la, aniu tuang pary hei di kaganv guna, chamda la bammei ta, rav mak ge ki, meic guang khan na si rav mak ge ki, kumna kai ta dat nina, twna sa rap tu hang khou tei, aniu tuang uza rui na, nangniw kiu, nangniw pary khat si rav mak ge, twna, ngua, ravmei ta thay mak ge, aniu tuang pary ta cha kazum lungc gum gum bam di cha khat sini rav mak ge. Na aniu hei kumna daw bam khwan e. Khou tei kamei rui sa e uza rui. Aniu maansei ganv khat ganv khat ta kabam khat rui khat khat tana, nangniw rui na, talou kamei tuang taanv, nangniw tuang lasa, nangniw tuang thikriak, nangniw tuang kheiliak tei, pary, kum ge thei, gaychamv dinhmei kiu di the, nangniw tuang sermon kiu hei ta di the, gay hakmei tuang, pumtan naimei tuang, mapung phana nangniw sei hei, gaychamv hei, dinclou the, nuh the, twna kamei salou rap khou tu aniu hei the, angak the. Kum kamei rui sa e, gaychamv dinhmei hei nuh kam thu, latpiu rau lana, taanv rui gayna, taanv patmei ta rui na, mapung pha, khatni pumtan naimei tuang pary, sermon sw e, twna kumna salou the. Asau tu thu mei khang mpeyna kha parou lou tow the. Classroom lungc khou dungc lana, urayna, pouna bammei khang sung se, mi nungc khou tei, parou daihna lou tow the. Athuan thana kamei rui na saloumei tuang lasa hei, se pak daih mak khou ai hyna thalou e, hei kiu thu, gaychamv hei, kaganv kathuic dinc tanna, dinc o. Nuh kam thu lat hei, piu rauna, piu khang sw o, gaymei thu, taanv rui na, gaychamv hei dinc o twmei lat hei, English khou hei patlou lana, atuang langpi khou dalouna, ntau nganvna, atuang office khou kumna ai louna, ningtow bammei tuang e. Nzianmei nunc guay le, charyn e. Gaychamv dinc ta rou twmei hei Ravguangc rui na, lat rui na, dinc tamei ta na ram nga, kaganv gay khou thu, nang taanv rui, nang kheiliak, nang lasa, nang thikriak rui na, dinc o tw tuang the. Tau thu, tau nangniw pui nruhna bam gaymei, akap kadun dei, aruh phuina lat si sa pa ngam mak ge tw bammei guay tei tau thu, kangumna, hei ta thu nuh the, tw bam khatni nuh the. Hei ta the nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui na aniu rui na taanv ngam makmei ta thu, taanv o tuang tarou mak ge. Kamei rui Ravguangc tuang lat gaychamv hei dinc tat rou twmei hei, nang taanv rui na dinc tat rou, mi ta rui pumtan nai ding e tw tuang the. Kummei tu thu aniu alau thiam than, tu nganv than mak ge, karou pou pei se, kathiulou ngammei nunc guay na rui na thu, gaychamv hei dinc ngam e. Heikum twna, gaychamv hei, Ravguangc tuang gaychamv hei dinc thaulou khou twmei hei, kumna karihlou ni e. Heikumna kachang chang e, maansei gaanvsaekc rui na sa bammei ta ai ni chu the, twmei thu, gaychamv hei, nkingmei suang, zauhmei ra khang thu, gaeng e, twna sa bammei ni nai the. Gaychamv nkingmei suang, gaychamv zauhmei ta ra akhang bumei laa taw e, twna sa bammei hei, maansei rui gaymei di the. Kummei zaeng rui gaychamv dinhmei ganv khou, latna rui na sa bam khang ramei, latna kapiu khang ram mak ge, kaganv gay thu aniu taanv swna taanv gummei ta rui na, pumtan nai ding e, mapung pha ding e twmei ta kalui kaluina ai nangniw khou salou ni e. Aniu kandih khou lungc bammei ganv khou, aniu lwmloumei nunc tei hei, maansei guayna rui na zauc bam tuang the, mik azuh rui na phaeng bam tuang e. Lwmloumei khat swna tingduangmei ganv khou, theisumei ganv khou, ravpian ravrih guangmei ganv khou, lwmloumei khat swna, tabui lat sa sa puni, tabui taanv taanv puni twna maansei hei zauc bam tuang ni the. Ryanramei ganv khou, katuak katingmei ganv khou, kaniw tuang lwmmei khou tei, aniu rui na, namtip lana, Ravguangc le twna anac bam dai. Heikumna, apuak, kamei mak kumna zuang zin zuang zuangna pak ta bam tu ni. Tabui kummei tuang the khou aniu react sw puni bo twna maansei zauc bam e. Maansei ganv khat aniu khang suang nsuan baengmei, aniu khang suang, lungcsi maimei, suan chamei ta ariu bu khou, tabui thiak taanlou puni bo, tabui lat sa salou puni bo twna maansei zauc bam gay tuang di the. Hei khou tei kamei rui na gay hakmei tuang, nzianmei tuang taanv talou puni ni, heikumna tei baanc zung hei saulouna, nangniw aliumei paan khou rui hei nei, heikumna kummei lulung lung bammei hei, aliumei thu, tung mak kandiuna Bible sini salou e twna phutlulouna kaulouna ta kan puni ni. Kummei ta gaymei tuang taanv talou du puni cho twmei hei maansei rui na kumna zauc bam gay tuang di the. Nzianmei nunc guay le, maansei mik hei zu rui zauc bammei hei, nang kai kakhunmei bam mak khatni nuh e, church members, mei bam mak khatni nuh e, nang ramhmei nunc bam mak khatni nuh e. Kiu thu zauc thay zauc how makmei nunc rui ta kumna phaengna bam tuang e. Ki, karara ki ta maansei khat si sei tu mak khe tw bam sini, kaipouc Ravguangc thu kaganv kathuic, nang rui tabui taanv ta puni, nang rui tabui latsa sa puni twmei tei zauc tan tanna bam e twmei thu aniu makumlou tan tan, ning tan tan khou twmei salou ni e. Aniu tuang circumstance, kandih khou nungai puni, ryanra puni, tingduang puni, maansei tuang khalou ni puni, aniu tuang circumstance, situation khou aniu rui na takumhmei latsa sa khou tu, tabui thiak hei talou khou tu twna nang hei guang tang, ning guang tang makmei ganv guang pui the. Ningtow khou Poubauhmei Jisu Khrista rui ai rui na ding bammei bam khou ding e the, kamei tabui sa, latsa sa puni, kamei rui thu tabui taanv talou puni twmei ta aniu kakhan khou, heikumna, o, Ravguangc rui na khou a, abam khou ding a, kumna abam khou dungc bammei thu kamei thu hei latsa sa pou ning the, hei taanv taanc puni the twna nang ning patmei tei patlou mak nga, kaphay kan tei, kalatsa tei sui lana sa khang, taanv pat khang aniu kage nai the. Heikumna nga, nguay Ravguangc rui na khou ta bammei tei thu kamei thu hei sa pan the, hei taanv pan the, kiu thu ai thu Ravguangc chang thu rap ning chana aniu thei karihlouna pak bam khang rap mak khe. Lwmloumei khat swna thu Ravguangc rui na tabui sa puni bo, taanv puni bo tw makumna aniu ni taanv khang kage nai e twmei ta salou ni e. Nzianmei nunc guay le, aniu rui na taanvmei kathuic hei, taanvmei kathuic hei Ravguangc hym khang taanvmei, Ravguangc rui pi nuhmei tuang taanv hei taanv khang kage nai e. Poubauhmei Jisu Khrista lungcloumei ganv khou, kamei rui na ministry sw kamei ganv khou, kapu rui pi nuhmei tuang taanv, kapu ta tineiloulou khang kamei rui na kahouh khou rui na lui phak talou kan e. Hei di kam example gaymei lelou kan e. Aniu ni katuang phay kan tei suina gay tuang taanv, kaipouc rui na neihloumei nuhmei tuang, pianlou nuhmei tuang taanv ta aniu ni taanv kahouhlou khou twmei hei kumna salou ni e. Nzianmei nunc guay le, kum tina the, Paul rui na Colossamei tuang church khou salou kan e. Nangniw rui na taanvmei kathuic khou kaipouc Ravguangc khang talou bam tuang ning e twna ning a taanv o. Maansei ganv khat ta khang talou bam tuang e twna taanv riu. Kaipouc ta tipianlou ni twna taanv o. Maansei ganv khat officer bou ru khou bam gaymei nunc ta tipianlou ni twna taanvmei rap nga, Poubauhmei Jisu Khrista damcloumei kaipouc ta tipianlou ni twmei tuang taanv hei taanv o twna kumna salou e. Kasang chang e, Paul rui na salou duhmei tuang lat tei aniu rui pi e tei thu gay hak pung e twna ning e. Kandih khou, aram khou, church khou corruption twmei hei nai pulak e twna ning e. Kalam kiu thu nang rui na politician khat sw bam khatni nuh e, businessman khat sw bam khatni nuh e, contractor, sipai, officer sw bam khatni nuh e. Kamei kamei rui na taanvmei tuang taanv hei Ravguangc khang taanv bam tuang ning e twna ning lana, Ravguangc ta tipianlou ni twna atuang taanv rui na twna taanv pwkhou aniu tuang taanv lwn hei gay puni the. Aniu tuang taanv hei ni kathay gayna thay puni the. Khou ta corruption twmei hei nai dat lak khe. Ravguangc rui na pianloumei tuang taanv hei taanv khatni thu, sa bammei nangniw tuang officer, bou ru khou bam gaymei kapi kaganv nunc rui ni pianlou puni. Hei ru khou tan tau hei corruption twmei hei ni nai dat lak khe. Gay hakmei tuang thu aniu lungc taw puni the. Kummei zaeng khou rui na, Paul rui na katiulou kamei kumna, nangniw rui na tabui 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 taanvmei bam khou tei Ravguangc ta tipianlou khang, Ravguangc khang talou bam tuang ning e ni twmei tuang chwn tei nai nana taanv khou twmei ta ai kaluaina kumna kariatlou ni the. Nzianmei nunc guay le, kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu, taanv kahouhlou khou, kata tipianlou nuh khang, khatni kamei rui neihlou nuhmei, kumlou nuhmei, kamei rui na pianlou nuhmei tuang taanv na kiu, taanv kahouhlou khou, kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu taanv kahouhlou khou, katuang latrik kalat ta kathay lana khatni piu lana taanv thaulou khou, kaipouc Ravguangc tuang taanv hei taanv thaulou khou, aniu khou simei kheiliak kaguay hei rey nunc ganv kumna nunc ganv lana, gaymei kheiliak azuh tu rui na lou lana, kandih tuang ntei khatni kandih tuang riu ganhmei swna lungc lana kaipouc tuang taanv hei taanv thau dui khou, kaipouc tuang taanv hei taanv thaulou khou, aniu khou lungcpuamei hei simriap thay lana, twmei thu, Mei gaanvsaekc tei, ganv khat tei, aniu bauhzung sau lana, lungpumc lana, sa zizing makmei lat tei sa lana kau bammei tei, taanv lana, simrip thay lana, lungpumcmei thu, zaga saekc khou na kha, piu khang hei kiu thu, kandih tuang paap, kummei tei kandih khou, nchumh makmei, latmei, simei khou tana kha, lungpumc hei piu lana, aniu ai taanv kiu, taanv kahouhlou khou twna salou ni e. Kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu taanv kahouhlou khou, mei nunc guayna tuang, kalambu layna, aniu khang sung kaimei, kandih tuang lulung khou puni, bumaengh panty khou puni, lungcsimei bam gaymei nunc tuang lat khwan tei ni aniu kingna taanv gutlou khou twna salou ni e. Ai rui samei tana kha piu o, ai rui samei na rui nchumh de twmei ta ram nga, meic rammei tuang khwan hei ni nkingna, gay tuang taanv hei taanv buna aniu taanv kahouhlou khou twna salou ni e. Kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu taanv thau di khou, lungcsi lungcraumei, tau hei, maipui, maipu, kummei nunc ti hei nzianloumei tuang taanv ta lana, nzianloumei tuang lat sai salou lana, kaniw ti hei, ai mbumei hang aniu ni zay kulouna, Ravguangc tuang taanv hei taanv kahouh di khou na salou ni e. Ravguangc tuang taanv hei taanv thau di khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu lungning khou phung kaulou lana, nang ningmei swlou tho hei Poubauhmei, twna sa lana, Kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu taanv thau di khou, nzianmei nunc guay le nkham kha kaluaina salou ni e. Ai cham dinhmei, Ravguangc tuang lat dinhmei twmei hei, latna rui ram ge. Gaymei thu, aniu taanv, aniu tuang thirik, aniu tuang heiliak khou rui na dinc khang tei, meic nunc rui ni hei tei rui nang king ni diang e, how ni diang e. Hei tei thu nang ni ai ni ntumei alau khwan thaumei guayna taanv pa ngam de. Kummei zaeng khou rui na asei khou rui thauna, Kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu taanv thau di khou twmei hei, ai kum karianloumei rui na, luailou kan ni the. Chulou, thaylou, sei khou rui ai Kaipouc Ravguangc tuang taanv kiu taanv thau ni di the twna dingloumei nunc guayna khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw pu diu. Aniu rui na khat le khat guang kariu dat masan, Ravguangc rui na sei tiiloumei tuang lat khatni katuang lu tei rui na, aniu tuang chaeng kamv khou zayloumei riu gaymei swna zaylou pu di tho. Amen. Kaipouc taanv khou lung gutna taanv bam mak nina, neihla neihlana taanv bammei nina, lakmei ta thay mak nga taanv bammei nina, tala khou.